Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli hoóre. Screenshot mari hoóre de asé, Mog Bagir Thomiya nainge de asé, ki hoiyé zinis yián óinni, ar Mog Bagir Thomiya nainge de asé, foto di. Hotán fúno. Thomiya nainge ki hoódde? Arkanor maze zedún koum ókkol asó, añárar loi mili zuli hoóre, Mog loi mili zuli, maana to Mog Bagir loi mili zuli hoóre de asé, Arkanore azad goró. Itar kule hale hotá óilde yián. Ebar fura Rohingya koumore hoiyum de, ar fura Rohingya koumor zin munafek ókkol asó, onarare hoiyum. Añí onarar loi mukhatib. Thomiya nainge, Mog Bagir Thomiya nainge, yar age endilla hotá hoóilde asé né? Fúinno no hono mikká? Añí de Thomiya naingor de, mani interview zedún labe, tokriban añí beci bák de asé, torjoma gorí de asé. Ite hono din Rohingyar de asé, ekkán bálai de endilla hotá, ar Rohingyare Rohingya hoiyóre hono hotá nai, hoiyé de nai. Buzón niya? Ite aró koumor, Rohingya koumore tecerai, Rohingya koumor tarikore tecerai, ar Rohingya koum loi ítara Mogor dec banaile Arkanore keéngori rakíbo de yíanor nahej beta dil de. Nani Rohingya koumore zuta banai rakón. Hotá hoité gile aró beci hoó, añí lamba no zair. Aijja Thomiya nainge nizor muke interview diyé de Naranjara media maze, screenshot maze dekór, ar no buzó de ítarare, añárar media bái Muhammad Shorif bái buzai dibo. Fúno. Ite aijja ín hoór kiyólla? Fura koum, Arkanor maze, zominor maze añctho koum asé, ín bekkúnor kiyólla dawot der aijja. Hotá buijjó né? Kiyór zoriya hoódde? Arkanor zominor hálot aijja haillar hóbor onora fúinno né? Munafek ókkole beci no zar. Munafek ókkole hínore fasik banai feler. Ite ín suna gana hoódde no. Thomiya nainge uore zettór maze bari hoijje, lari hoijje, Arkanor zominor maze hókkor jomaat asé de, zettór maze tuwai tuwai lora lore, kura mara marer, ciyal mara marer. Itattú aijja ki hoó óiye? Aiyó, tuáñra bekkúne mili zuli Arkanore azad dilo. Beci añci de hotá, wallahi lazim. Ar beci sinta goré de hotá. Buijjó né? Muúmikká zaiyóre oktore intezar goró, ó Rohingya koum ókkol, ó munafek ókkol. Ar zará munafeki gorór, oktore intezar goró. Ita aijja eddúr hoiyé né? Muúmikká zaiyóre Rohingya koumottú ítar loi reza dawot diyóre, ítar loi reza, ítar fot dóri átot dóri gorí Rohingya koumottú ítar loi lettu gorá no foribó. Arkanor azadi loibolla. Íte nize baze mataibo de Rohingyare. Ó Rohingya koum ókkol, hó mataibo, foila to Bengali hoilde. Ya Rohingya koum ókkol aiyó añárar foti mili zuliyóre. Hé, Arkanore azad loi, en tar mukóttu hoibo de yián, okto ibar intezar goró. Hotá yián hoibolla said diya. Ó Rohingya koum ókkol, ar Rohingyar munafek ókkol, tuáñra zoto dilla munafeki goríba goró goi. Allah hókkor sáte asé hoilam de, deikkó né, notija deikkó né ya, nozara deikkó né. Ite muúmikká zaiyóre ki hoibo hoibar na, oktor intezar goró fana. Añí hono gaibore zani de no. Hálotor uore hoidde, Allah subhanahu wa taala insanore holom loire elóm cíkaiye, elóm inor zoriya bout kessú hoi fare, buijjó né? Gaibore Allah bade kiye no zane, alimul gaib Allah ekzon. Lekin hálot loiyóre, okto loiyóre, buzí ókkole buzí fare. Ei ite, Thomiya nainge age zai, ó Rohingya koum ókkol aiyó, añárar foti mili zuli Arkanore azad loi. En hoó foribó, ítattú hoibo yó. Okto íballa intezar goró. Yar baade, ítar loiyóre añára lettu gorí hagoijjó de, añára ítarar loi milibálla saidde hotá ín no hoiyó. Hín ite hoibo, ziyán munafek ite hoibo de. Buijjó né? Ite muúmikká zai, Rohingya koumore, ite tuwaiyóre, Rohingya koumor murubbi honda, Rohingya koumor lidar hore tuwaiyóre, ite engori Rohingya koumore hátot loi, itattú gorá foribó Arkanor azadilla. Hotá yián age hoilam, ehóno hoidde. Oktor intezar goró, ite age zai, Rohingya koumore, Rohingya koum hoi. Ite nize baze tuwaiyóre, ítarar loi mili zuli ham goríbolla hoibo de, okto uggwá aibo, okto íballa intezar goró, baf bái, Rohingya koum ókkol. Arekkán hotá, aijja eddúr goijjó né, Arkanor zominor maze asó de zin hókkor jomaat ókkol asé, zará hókkor sáte ham gorér, ítara muúmikká aró ham gorí fare fán. Buijjó né? Aró gorér de endilla gorí fare fán. Ítarare jane dile, jane male, onora modot goró. Arekbar hoiyum, hókkor jomaatore jane de male, ze zeddúr fare Allah ítara zeddúr toufik diye, jane male zubane. Ítara mani modot goró mor báiyain. Buijjó né? Mog koum ín. Hé, noóile Arkan sári daga foribó, noóile Rohingyare Rohingya hoiyóre hók diya foribó, yián óilde guarantee diya hotá. Yián óilde asól hotá, buijjó né? Oktor intezar goró, Allah de Allah nobi hoiyé de hókkor mani torikar uore aiyóre ham goró. Incállah, biiznillah, Rohingyattu Rohingya hók faa foribó, Rohingyar zomin Rohingyattu faa foribó. Aijja kessú hotá hoiyum, mor báiyaindóre, lamba óile ekkán fúniba. Hálotor uore kessú hotá hoó foredde. Ere bout báiyainde bout dhoilla, bout dhoilla hotá tará hoódde asé, bout zone attack gorédde endilla asé, bout zone galali gorédde endilla asé, bout zone bála hoódde endilla asé. Hálake bála hoódde manúic beci. Buzó né mor báiyain? Hotá óilde ki zano né? Rohingya koumore de asé, e Buddhist ókkole hás gorí Moge, bout dhoilla dhoilla plan ókkol gorí Borma hókumot hísabe, Borma hókumotor átot loi, ahérotte aiyóre de asé bout bosór baade añáráre genocide goríyore Arkanor zominottú Rohingyar de asé nosoli uggwá koumore Arkanor zominottú genocide goríyore decóttu bair gorí félaiye, haçi mariyore. Buijjó né? Aijja Ruáingga koum duniyair rasta rasta dorbodor ói giyói. Kessú doriyat zaf di mori zargói, kessú faárot mori zargói, kessú ziyólot aijja foijjonto hañder. Ar kessú baade cómoi zaiyóre de asé, ítara settle óiye hoiyóre kúci ói no adder. Baki asé de koum hínoró ítara matá háraf gorí féler. Yiánor mutallek añí gotó hailla ne hoór ekkán hotá hoilam. Amerika maze zaiyóre de asé settle óiye, Australia zai settle óiye, manúic híne de asé, ítara eçe kúci zahir gorónor zoriya koumor matá háraf nize, eçe aró dobol matá háraf óiye koum ókkol. Ki ói zargói, doriyat tori mori zargói, faárot mane zaiyóre mori zargói, mane ar kessú ziyólot tori mori zargói. Ín kiyór zoriya? Ítara abas donor zoriya, baáre zaiyóre settle óiye de abas donor zoriya, maincór matá háraf ói giyé de. Mel maijjé mane, mel háiye masór dóilla óiye Rohingya koum ehón, buijjó né? Te yiánor mutallek añí bái hínoré clear gorí buzái fela saidde, ó Rohingya koum, ó mor maa boin ar baf báin ókkol. Añára uggwá genocide háiye de koum. Edde to añára genocide or case soler, solo. Diplomacy loi ziyán ze báinde ham goré Rohingyar murubbi ókkole, tarare añára óusa pei goijjum. Ítaralla dua goijjum. Bekkúne noóile hozone to gorér. Añí nam dóri no hoóir, goródde manúic asé. Ítarare Allaye mozid toufik douk. Diplomacy loi zara ham gorér Rohingyar yián crisis or mamela soler, genocide or, yiánor maze ham goródde báinde murubbi ókkolore ítarare Allaye mozid toufik douk. Ar edde hottú añárar uore ki óiye hoi fare né, ki foroz óiye hoi fare né? Rohingya koum musolman hísabe añárattú ar edde hottú zulumor mukabela goríbolla zendilla Allar nobire hoiye, Allar nobiye zendilla moidanor maze lamiyóre, practical lamiyóre de asé, ei giya ókkol, kuffar ókkol mukabela goríyore, hé, deikké onora fúinno, tarik onora fúinno. Te aijja Allar nobiye practical moidanot lamiyóre de asé, kolmare félaibolla buli juddo-jihad gorónor zoriya aijja onora de añí foijjonto foóñssi de. Yián Allar beci dhoóñr niyamot. Allaye saite buli ó dol ókkolor uore banai faitto. Buijjó né? Yián Allaye añárare beci rahám korom goijjé yián buzó. Allar cúkuriya, mori bade zinda ói bade edin uddá gorí furai no fariba. Buijjó né? Allar alhamdulillah, ya Rabbi lakal hamd. Onora de aijja musolman. Tóile musolman óile aijja añárar Rohingya koumottú ki foroz óiye? Ki Amerika zaibolla foroz óiye de? Ki Australia zaibolla foroz óiye de? Naki Canada zaiyóre settle óibolla foroz óiye de? Naki Rohingyar zomin, Rohingyar Arakan, ziyán British ókkole hári loi félaiye, híyanore azad goríbolla, zulumor mukabela goríbolla, naki foroz óiye de bái? Te hoó sai. Honnán foroz óiye de? Zodi hókkan hoóidde óile añárattú musolman hísabe añárar zomin, añárar Arakan, añárare zulum gorí añárar hók hári loi de, iínor loiyóre mukabela goríbolla añárar uore foroz óiye de. Maána to zulumor mukabela goríbolla, gulamittú azad óibolla, Arakanor zomin ziín zalum ókkole hári loi félaiye, iínore añárattú wafes loibolla Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé torikar uore aiyóre añárattú yián foroz óiye de. Añárattú Amerika zaibolla, oçe oçe zaibolla foroz óiye de no. Bái, endilla naki arbar hoiyum. Arbar hoile hotá lamba ói zargói. Baittar maze hoile Rohingya koumottú oinno oinno decor maze zaiyóre settle óibolla foroz óiye de no. Allar nobi settle endilla no. Allar nobiye Mokkattú Modina zai, Modinat tákiyóre Mokkare foto goijjé de, añára tarikor maze yián faiyí de, hádis Kuranor maze yián asé de. Añárattú musolman hísabe añárattú endilla gorá foribó de. Añárare British ókkole genocide gorí Arakanor zominottú neelai félaiye né. Añárattú ziyót táki, yíñot tíyaiyóre Arkanor zominore foto gorá foribó de, yián añárar uore foroz, añára musolman hísabe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zará foijjó, ó báiyain, ítarattú yián foroz óiye de. Tóile ebar aiyór de hotá, Arkanor zominor maze de asé hókolla loré de íba honnúa, bekkúne dehór, bekkúne dehór, honíkkare zanai diya no forer. Dúnir fuain uddá hoi fare. Ar ziíne hoi fariyóre no fare, mane yong song gorér, híin óilde munafek. Ítarare munafek hoó zodi. Tará nize no goríbo, hókkor uore aiyóre ziíne Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorér, hás gorí Ataullah. Mozid Allaye toufik douk, íbare Allaye hefazot goró. Ítarar fura tonzimore Allaye hefazot goró. Buijjó né? Deikké dóro ni, dehó dóro ni, aijja aillar hóbor fúno dóro ni. Buijjó né? Ei yián goríbolla Rohingya koumor uore foroz óiye de. Buijjó né? Añárattú Australia oçe oçe zaiyóre de asé, settle óibolla yián añárattú foroz óiye de no, bazi ókkol. Ar zará settle óiyo, onora to giyó goi. Onorar fuain sáindor mustokbel ki óibo de zinis yián, Allahu alam, onora entezar goró, fuain sáindore onora hókum solai faro no só. Dec inor maze, zaibar cómot maze tuáñra ekkán faramor maze sain goijjó. Tuáñrattú sain loiyé, yiánor maze ki likké, añí no hoiyum, onora fori só goi. Onorare fúnai tulai no hon foribo, Amerika zaibolla zedur maze giyó, tuáñrar zaibar agottú ekkán faramor maze sain goijjó, tuáñra hámaha sain goijjó, sain sára ere goli no fare. Yiánor maze ki likké de yián, age no foillé, age no zainlé, ehón só goi. Fori zana de maincór áte foraiyóre yián fori só goi, ere ki likké de yián. Baade yián hoó fore, yián hoiyé hotá buijjó né, añí ke no zair. Buijjó né, ehón fura Rohingya koumottú foroz óiye de Arkanor zominor azadilla. Añára Rohingya koum Arkanor zomin uggwá nosoli koum, uggwá thane thane da lumiyo oinno koumor dhoilla. Zalem ókkol añára musolman hísabe, añára kolmawala hísabe, ítara dórmo fok gorí, zat forok gorí, beci deri óite zulum gorí, aijja bekkúne mili zuli. Pablik óite hókumot óite bekkúne mili zuli Rohingyare jenosaid goijjé, Rohingyar mazare zominottú Rohingyare góssara tossara decsára goijjé de honnúa, e British ókkol. Híin loi mukabela gora foredde, hók ókkol lora foredde. Buijjó né mor báiyain? Amerika zaibolla dawot no diba. Ar Amerika zaiyóre settle óiye de manúic iíne, añí onoráre mana gorí, Allar waste onora héçe zaiyóre settle óiye de yían koumore honódin no hoiba, tuáñra settle óiye, onora nasó óiye, onora kúci mano goi. Tuáñra ar mana no gorí. Buijjó né? Tuáñra eçé koumor matá háraf no goijjó, nize koumor matá háraf, koumor matár maze aró tuáñra dobol matá háraf gorí no goijjó. Onorar hotá híinor zoriya koum mumkin asé de doriyat zaf di mori zaiboi. Amerika zaibar cokkorot fare kessú hába laibo. Aijja foijjonto hádde onora mar de, onora dekór. Ar ziyólot aró, aró maa boin ókkol ziyólor maze duk faibo, tolla hoóidde onora meherbani gorí Allar waste. Amar sín noiddo, ar beci buzí no kolaiyó, koume no buzí de honikka nai. Buijjó né? Tuáñra buijjó de añára honna beci buijjó, Amerika buijjó, añára beci buijjó, no, tuáñra kessú no buzó. Tuáñra kessú no buzó, buzita buli amar sín no dita. Añí Facebook ot dekí, eçé social media r maze dekír. Onora de asé fulic, Amerikar fulic loi zai, ene, Amerikar fulic loi zai re, yar age, Rohingya lla ki abas tulil de zai, hoó zai. Híba dec yíanor maze giyóre settle óiye, híbar tu hámaká Rohingya zai gok, dec yíanore hefazot gorí lage tu hók mane de. Tu tair ore, Arkanor zomin maze asé Rohingyar hók loi dibolla tu hók no mane. Íbar uore foroz yían no. Íbar decor íbar tu sólibolla, híba settle óiye hísabe, hé decta boinne hísabe, dec yíanor maze íbar tu hefazot goron íbar uore foroz de. Buijjó né? Íba zendor gok goi. Rohingya uggwá, gairi Rohingya uggwá. Hotá buijjó né mor báiyain? Te añára Arkanor zominor Rohingya uggwá nosóli koum hísabe. Añárattú añárar decor azad goríbar, añárar hók loibar, añárar goijjé zulumor bodola loibar. Añárattú foroz óiye de báiyain. Añára musolman hísabe, Allah de Allah nobi hoiyé torikar uore aiyóre, hókkor jomator fúañti mili, abbar hoór, hókkor jomator fúañti mili, ziba aijja foijjonto, 7 bosór foijjonto Allah hefazot gorér, goijjé gorér, ítara ki ki gorér, onora dekór, añí dehái dile no sair. Ítarar fúañti mili zuli, buijjó né? Ó báiyain, hókkolla buliyóre abas tuló goi, hókkolla buli ham goró goi, duniyait faida faiba, ahératot faida faiba. Aró bar hoór, hókkolla buli zodi Allah de Allah nobi hoiyé torikar uore aiyóre ham goró, ham goró dóilla hókkor jomator fúañti mili, moille cóhid óiba, zinda táile gazi óiba, duniyait faida, ahératot faida. Faida honnán loiba? Din ar de duniyait, duniyair faida ódde niye híyan loiba. Bana sirif duniyair faida no saiba. Buijjó né? Amerika gile, Australia gile sirif duniyair faida ódde. Ahérator faida no ór. Hotá buijjó né mor báiyain? Etolla hoóidde, ó Rohingya koum, hókkor uore aiyó, ar zedún báiyain, eçé WhatsApp or maze hotábattá, social media maze hoór báiyain, hókkan hoiyó, ar hók hoódde maincóre attack no goijjó, mone no hoilé one no fúinno, yíanore attack no goijjó, koumore hókkan dehái do, sóiyi rastagán dehái do, one ar dehái nize no goilleyó, koumor ham koume gorí, koumor hók koume loibo, koumor azadi koume tuwaibo. Te Allah subhanahu wa taala bekkúnore hedayet gorouk, hókkan hoibálla Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.